Kabayatan na iti sa malipay nga damag, piyesta ni San Nicolas de Tolentino. Ang ibunong titinapay di kalman, naselebraran ket naggrambak apo. Iti pa nagpiyesta ni San Nicolas de Tolentino, iti San Nicolas Ilocos Norte, Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Rinambakan iti iliti San Nicolas ti piyesta ni Apo San Nicolas de Tolentino iti Malim Kalman. Babaen iti nasanto na misa nga indauluan ni Bishop Renato Mayugba nga inatandaran dagiti amin a papadi iti Ilocos Norte. Nanaganan daytoy iti nadaega fiesta ni Apo San Nicolas de Tolentino nga daan iti tema San Nicolas de Tolentino silaw iti namnama saksi iti kinaparabor ken pamati iti sibibiyag nga tinapay a nagapu sa dilangit. May nag iti tinapay ket pamati dagiti San Nicolenyo a makaagas daytoy wenno makaited ti kinatalged iti inaldaw a panagbiag. Para kanya kami yearly nak nga dumawdawat kasi since siya kami ket managsakit ken di maanak iti major operation, so DJ pamatik kanya na maalaala nak kasi kaslang isuti protection ko for my health ken dakkel ti pamatik nga since DJ yearly nak ngamangmangan adamot pagananaan DJ health ko. So, DJ, ti kanayon ko nga idawdawat kani Apo St. Nicolas. Nag-start namin iso na talaga nga di makal iti faith ko kasi since idi nagkaroon na iti major operation na thyroidectomy na kami. So, DJ, since DJ naka-anaak iti bread na, so DJ yearly nga iso ti devotion kon. Nga iyawid ko isuna nga nablesan and then kanekto DJ balay niya siya. Alam naman nga adun tupay ti aktibidad nga atendaran dagiti pada at taga San Nicolas, Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.